va buhez e skolaj Kastell, ar poent loc'hañ da gomañs eo al levr hag a zo bet embannet gant Louis Pouliquen, doktor Louis Pouliquen, hag a zo bet eveldon-me e skolaj Kastell e-pad seizh bloaz. Hag Louis Pouliquen a zo ur mignon bras din, setu voilà. Hag en deus embannet e levr anvet Le temps des soutanes, amzer an soutanennoù, e 1993. Met p'oa p'oa deuet al levr-se, p'oa bet embannet al levr-se, ez eus bet leun a reaksionoù a-zibenn ar pezh a yoa en diabarzh. Setu eo bet soñjet gant an itron Anna Guillou hag a yoa sosiologiezh, kelennerez, ober un dervezh studi war an danvez-se e-barzh e Sant-Egouneg. E kreizenn sevenadurel Saint-Egouneg, Luzeg, le Luzeg anv. Hag en doa bet, evit an dervezh-se, e yoa an 20 a miz Kerzu eus 1993. Hag on doa bet un tolpad gant ar skolacherien a-wechall, hag a bet e skolaj Kastell, hag on bet eno en dervezh-se e-pad tout an dervezh, met me gav din oamp war-dro kant pe gant hag hanter-kant en dervezh-se. Setu oa bet leun a tud a zo bet disklêriet an traoù, prezegennoù, lod eus ar skolaerien-se a ya kontant-bras eus ar pezh a doa bevet e skolaj Kastell, met lod all n'oant ket kontant tamm ebet, doa bet N'oa ket bet kalz a blijadur en ti-se. Setu, voilà. Hag diwar ar pezh a yoa bet disklêriet en dervezh-se eus bet graet un tammig levr gant an aguilhoù hag en diabarzh ez eus tout an traoù a yoa bet lavaret d'ar poent-se. Bon, da gomañs ez eomp da lavaret war ar c'hentañ lodenn penaos en em gavet e skol-se, petra petra a soñje ar paotred yaouank en em gaout da fin ar brezel, da fin an eilvet brezel e skolaj-se. Trist a-walc'h oa an traoù, an amzer a yoa kalet d'ar poent-se. Hag Pa 'm en gavet e skolaj, evel-just, me a lavar, me a lavar a zo e komz a ziwan ar bañsionerien. Al lod brasañ eus an dud e skolaj a ya e pañsion e skolaj Kastell. Me, da gomañs, koulskoude on e chom e Kastell-Paol, war ar maez. Met gwelloc'h e kaven mont da vezañ pañsioner e-barzh e-barzh e skolaj-se. Hag Louis Pouliquen el Leuf a lavar, pa en em gavet en dervezh kentañ dirak an ti-se a yoa skrijus. Un ti bras, mogerioù uhel, griz, teñval, prenecher bihan. Lavaret e vije er prizon. Met Ul lodenn eus ar vugale a soñje e-se, met n'oa ket evidon-me n'oa ket n'oa ket ar prizon tamm ebet. Hag ouzhpenn oa an tour iliz c'hreiz-kêr, uhel ha brav-kenañ, met evit lod eus an dud a yoa un tammig spontus, hein, evel ma vije bet un nevezhaer e lakaat ac'hanomp da gaout aon. Bon, goude-se omp bet en diabarzh an ti, en diabarzh e skolaj. N'oa ket kalz, n'oa ket kalz laouenoc'h. Ar porzh, ar porzhioù da c'hoari a yoa, a yoa bihan, etre mogerioù uhel adarre. Bon, al lec'h da zebriñ, trist a-walc'h, teñval, hein, taolioù hir, ar mogerioù n'oant ket gwenn tamm ebet, gris, oa al lec'h da gousket, gwashoc'h c'hoazh, hein, hir, gouelioù a-bell, n'oa ket tamm ebet laouenidigezh e-barzh en afer-se. Setu leun eus ar baotred c'hell gaout a yoa bet un tammig bihan spontet gant ar gwel-se da gentañ tout. Voilà, ha setu. Louis, Louis a lavar ar vogerioù o tiverañ traoù du vel visaj, vel rimel visaj unan bennak. Ya, ya. Mais Louis zo un tammig bihan er barzh. Setu met gwir gwir ar memes tra. Trist a-walc'h hag ouzhpenn, an dra-se a yoa komañs Komañsamant ar goañv, war-dro marteze oa miz miz Kerzu. Setu n'oa ket kalz a heol, teval an traoù, glav oc'h ober, trist a-walc'h tout an traoù-se. Mat, dibenn orin ar skolajerien e rankan lavaret deoc'h donc ez omp 400 pe 450. 400 a yoa e pension hag 50 a yoa a chom e Kastell-Paol, en diavaez eus ar skolaj. Al lod brasañ eus ar skolajerien a yoa mab peizanted evel-just. Hag hag a deue al lod brasañ eus ar skolajerien a deue eus an norzh an departamant. Donc mab peizanted, Mab labourerien-douar, bugale komersanted, micherourien, bugale nebeutoc'h met memes tra tud a garg, ha bugale artizaned hag un nebeud eus micherioù all. E-kichen skolaj Kastell e oa ivez en eskol all anvet Skol Apostolik. Hag ar skol apostolik-se a yoa evit lakaat tud da vont da vezañ misioner e bro Haiti. Setu e oan e chom en eskol 200 metr eus skolaj e ru Verdeurel hag e teuen da evit ar skol bemdez d'ar c'hreiz-kêr e veze desket dezho pezh a veze desket dezho an dud. En o skol apostolik e ru Verdeurel e veze ouzhpenn displeget dezho traoù war-dro ar broioù tomm, misionerien hag all. Ankouaat lavaret eo d'ar poent-se e oa kalet an amzerioù kar ar brezel a yoa, n'oa ket kalz a draoù da zebriñ. Penaos oa renkadurezh ar skolaj? Piv a yoa eno e piv ar c'helennerien? Da lavaret ranket lavaret deoc'h, ar c'helennerien er skolaj d'ar poent-se a yoa tout beleien eus an eskopti Kemper. Hag alies a-walc'h Beleien kozh, beleien a c'hiz kozh, strizh an traoù ganto. Beleien mat evel-just, met kalet. 20 pe 25 kelenner a yoa, beleien anezho tout, n'oa nemet ur vaouez hag a yoa kelennerez evit ar re vihan, ar c'hlas ar c'hwec'hvet klas, Madame Floc'h. Hag un dall ar rener, ar superieur, a yoa ar chaloni, hag e oa ar c'hender da vamm-gozh, ar chaloni mear d'ar poent-se. Hein. Petra yoa c'hoazh e penn ar skol-se, en ar beller, an ekonom, hag a yoa an aotrou Korr eus Landivizio. N'oa ket aes an traoù gantañ ivez, en beleg kalet ha strizh. Ouzhpenn ez oa un evezher jeneral, ur surveillant jeneral, da lakaat ar vugale da vont eeun ha da sentiñ ouzh ar reoladur. Voilà, tout an dra-se a yoa N'oa ket aes da vevañ evit tout an dud. Evezhiourien, surveillanted a yoa partout. N'oa ket e vezent james desket en o-unan. Atav e veze tud e sellet ouzhomp pe lakaat ac'hanomp da vont eeun. Evel-just n'oa ket tout ar veleien strizh ha kozh, unan bennak a yoa yaouankoc'h. Muioc'h digor war ar bed, setu aesoc'h da vevañ evit ar re yaouank. Penaos e oan desket desket oan, leun deskadurezh ar c'helennerien evel-just, hein, ha muiañ anezho a yoa desket uhel, gant diplomoù uhel, surtout war ar galleg, al latin hag ar grek. Aze e oan Eil hag uhel. Skañvoc'h e oa an deskadurezh war an istorierezh ha war an an douaroniezh, an istor-geografi. Hag memes tra evit ar c'himiezh hag ar fizik, fizik-chimi. Hag evit al langwachoù, ar yezhoù estren. N'oa ket kalz anezho en doa diplomoù war an traoù-se. E veze roet e skolaj-se an teved La priorité, hein, evit ar galleg, al latin hag ar grek. E galleg, lettres classiques. Disteroc'h e veze ar skolidi war ar yezhoù estren. Ar saozneg, ar spagnol, ar spagnol hag an alamanteg. Aze oan n'on ket n'on ket n'on ket re greñv ar c'helennerien. Me 'm eus soñj poan er c'hlas ar c'hwec'hvet klas, ar chaloni-me a yoa rener hag hag a yoa kelenner saozneg sañset. Hag e lavare deomp oh, hon eus bet deskiñ ar ger evit an ton e vezo gwelet goude ar brezel. Hein. Setu, voilà, da lavaret eo n'oa ket an niv n'oa ket n'oa ket war uhel. Memestra evit an istorierezh hag an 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 douaronez an douaroniezh ne veze desket nemet dre envor. War ar sportoù, korf embregerezh, donc éducation physique, sportoù, a yoa mat a-walc'h pezh a veze pezh a veze graet peogwir e veze Div wech ar sizhun ez eomp da Park ar Gernevez hein, da ober ar sportoù-se. Bon, ar pezh a veze graet eo alies eo ar football, lañs mell-droad, ar redadeg. Gant Isidore? Gant, ah ya, voilà. Beleien a yoa evit ar, evit ar c'hlasoù, met ar sportoù hag an An traoù a veze graet gant unan ar c'helenner n'oa ket beleg, Isidore Danielou, ur c'helenner dispar evit evit ar sportoù, dispar. Un den mat a gomprene mat an traoù, ne lakae ket an dud da forsiñ, voilà. Memes da soñj ur c'helenner dispar oa evit evit Ar gorf-embregerezh. Gourenadeg a veze en departamant, er rannvro hag evit da echuiñ evit ar broadel, e championnat. Ar sal a oa ivez, ar sal... N'oa ket, n'oa ket ar sal d'ar poent-se. Tout atav er-maez atav. D'ar poent-se n'oa ket ar sal. Bremañ ez eus unan goude-se, brav. Ar sportoù se veze graet gant an organisation UXL, Union Générale des Sports de l'Enseignement Libre. Louis Pouliquen ha me, kamaraded all, a yoa bet alies, omp bet kampionad broadel. Hein. Louis a yoa war ar redadeg berr, me a yoa war ar redadeg hiroc'h. Hein. Pezh a yoa c'hoazh ivez, bon, ouzhpenn ar sportoù, em eus lavaret dija, oa ur strollad evit ar yaouankiz, skouted, hein, div strollad a yoa, unan evit Kêrgastell hag unan all evit ar skolaj. Hag ar skouted-se, ar strollad-se a yoa renet gant un aluzenner dispar, da gentañ An aotrou Josig Grall a yoa breur Xavier Grall, hag tout an dud anavezet Xavier Grall, a zo bet aet kuit e-giz misioner, bet lazhet en Indochine, ha goude zo bet an aotrou Breton, Jean-Marie Breton, aluzenner disparier evit evit an traoù-se. Penaos sortiadennoù a yoa ivez, met pas alies. Sortiadennoù a reomp gant gant ar skouted, hein, da Yaou ha d'ar Sul. Endal evit dont er-maez eus ar skolaj, hervez bep hervez bep tri miz e veze ya, nemet lod a veze E pinijenn, n'hellen ket dont er-maez. D'ar Sul, bon, evel-just, den ebet ez a d'ar gêr, hein, tout an dud a chome e skolaj, met ez eant da bourmen. Hein. Hag goude-se ez eus bet moaien da vont da, da, da welet ar football. Hein, da Stad Leonard ha da NESK. An daou, ya, ya. Kartennoù spesial am boa evit mont bep sul d'ar match, ma kaver, quoi. Hag eus, mais an dra-se n'interese nemet ar re, ar re a gave brav an FRC, hein. Met al lodenn bras, hein, Ya, hag evel-se 'm eus bet, me 'gred e deue ur beleg ganeomp memestra, puisque james e veze lesket ar vugale da vont en o-unan. Met ranket ret eo din lavaret ivez Louis Pouliquen a yoa ur c'hoarier bras a football. Hein, e skipailh ar skolaj e oa hag e oa ivez skipailh ESK, hein, Étoile Sportive du Kreiz-Kêr, e Skergastell.